Shalom, dihamu amanami dohot inanami Huria HKBP Cimahi Jalan Sisinga Mangaraja neng tapukama partangyangan wik di bagasan tikion asa taparade ma rohana pikirata jumolo mahita martangiang di bagasan rohat tadi martangiang mahita. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 10 ayat sada. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Gok asini rohani Jahuba do tanoon marhite-hite hatani Jahuba do majadi akal langit marulop-olop mahamu ali aka partigor mangasahun Jahoba talubdo marede aka na ujur maroha haleluya martangiang mahita ali Tuhan debata para siroha na sumurung idok hatam do ikon manaon hami jalamate rab dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana tuhasangapon separohai mahami asa uduk hami tulomo ni roham jalahot hami dihaporsiaon nature asa toktong makirim di haheon dohot dihasangapon sogot silihononmu tu akada porsea diho. Amin. Turpuk si jahota di partangyanata di Borginon imasian buku Rom pidutolu mamuka di ayat sada saat roh di ayat walu didok songono asa dia nama hasurungan ni Jahudi tu aha mahasia parsunatoni sadok bodang doi parjolo hasahatan ni akapadok ni dibatado nasida aibeha nama ia soporsia na deba tung tarbahin nasida na soporsiaima manegai haburjuni di bata si haposani daumai odotahe parsiptong do iya debata alai pargabus do nasajolma songon natar surati asapittor ho di akka padohanmu jalamonang di panguhumonmi alai behama dohonota ia dipajongjong hageduhutta hati gorani debata da nagiduk ma debata molo dipalalu rimasna satabi di debata daumai ai auti songon dia ma taruhum debata portibion alai molo lam tibul hasito ngani debata
binahin ni gabusu pagadda hasangaponna buasa uhumon dope au songon pardosa datagonan ma taula narwa asaro nadenggan songon padok ni nadeba mangarehe hita songonido hatata ninna patut maatong hona uhum aka sesongoni ido sahatna martua do aka natumangihon hatani di bata jala na upiopsa amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 424 ayat 4. Asini roha madihamu dohok dame sian debata amata nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Dihamu amanami dohok inanami nahina holongan Yesus Kristus tatangihon ma barita nauli di partangengata di bagasan tikion iman antar surat di buku opat Musa biku 14 mamuka di ayat 17 satro di ayat 10 siang. Didokdo songonon nuaing pe say marmulia magugo ni Tuhani songon naung nidok ni hatam ay nimudo nalabas do rohani Jehovah jala parasi roha gudang na marpamuati do rohana mida hajahaton dohot panglasion alaidang luason na malua sian uhum anggo halak parsala sayna luluhonon na do hajahaton ni ama-ama tu aka anakna ro disudut patoluhon dohot paopaton atong say marpamuati maroham mida hajahaton ni bangsom hobartu hinagudang ni asni roham ala nang sapala marpamuati roham mida bangsom olak ni misir dope rasi rasa nuain ido sahatna huria nahina holongan di bagasan Yesus Kristus turpukta sadarion ima tangiang ni si Musa tu debata tangiang nama kokop bangso Israel sian uhum ni debata nanaing laluhon ni debata mauhumna tu bangsonai alani ido martangi yang si Musa tu debata mangido asa marlabas ni roha jala marasi roha gudang ma debata tu bangsonai asa unang manian dipaingot-ingot debata be akadosa ni bangsonai nase marugutungut nungatung piga-piga hali bangso Israel manguju ni debata mulu mangyuton aka pangalaw nasida sasitongna tamado uhumon ni debata nasida dihamu amang dot inang isedo sia kita nolomo roha marnida pardopahan ni aka dongata namuring-murhing namarubutungut gari dijabut tahita mulutaberek aka inata bohina merungutungut bohina karibut manang bohina
muring-muring dang adong na lomo roha. So nang aka amata lama di bata marnida bang sonai na si toktong marugutungut. Hape nu nga takas songondia do balga holong ni roha di bata tu bang sonai. Nong parwarhon bangso Israel sian Misir nama masu-masu bangsoi di parhorsihan lobor hatu tono Kanaan tut aka ragam aka denggan di bahasa ni di bata tu bangso Israeli dihamu amang dot inang ahado ubahin songoni tangiang ni sibu satu di bata asa unang ma gawe maria-ria bangso Misir molo diboto na sida nalah pamatihon do hape di bata Jehovah tu bangso nai. So tu mekel bangso Misir mamerengi jala didok bangsoi muse dang adong huaso ni de bata lo paluahon bangso Israeli dut akaragam na asing boy do mekel aka musui mamereng aka pambayaran di bata apalagi molo nang dipamatihon do bangso nai alani sungguh-sungguh di bangso nai tutu ilu tangian ni si Musa tu di bata asa marpangulahi manian rohani di bata didok di ayat 10 walui nalabas jala marpamuati do rohani Jehovah diboto takas debata Jehovah ima debata nalabas jala namar pamuati duruhana. Allah itu adalah Allah yang panjang sabar dan berlimpah kasih setianya. Molo didok labas jala parasi rohagu dan do debata namar lapatan dang namura mura muruk debata dang namura tarimas debata dang pitor di uhum debata jolmai alai dilehon debata do partikian tujul mai laho paubahon rohana na pabuahon namar pamuati do rohani Jehovah mida akka hajahaton dohot akka panglausyutak na olo de debata manisa saluhut akka dosata alani ido molotung dilehon debata do hita partikian na mangulu hita satu tikion ima asa tapake ma lahu paubahon roha lahu maninggalhon aka hajatota aidang dihalumohon debata mate jelmai di bagasan dosana alai mulak manian jelmai tumadikon dalanna asa mangulu ibana jambar ni halak pardusa imaha matian alai di aka jolma napa uban rohana i mahanguluan saliling ni lilingna atong unang ma setada dati mangulahon aka hajaton asa tapahuba ma rohata nungatung takas di patuduhon debata holong ni rohana tu hita jolma di hokop do hita marhite na ikon mate ibana di hau pinar silang na ikon durus mudarna di hau pinar silangi jala hehe ibana sen hamatian lopabuahon nunga di sisa dosata nunga di parbadiai hita sen dosata nunga di parmona kita sen dosata ikon ta argahon ni amang inang ta argahon labas ni rohani di bata di tonga-tonga ni mulutak di bagasan tikion nungatung torop halak na mangulahon akadosa sipata dangol do pakilalaan marnida aka pangalahu jolma itong portibion mulutung pe labas rohani di bata dang namadok gabe lumuni rohatta mangulon akadosa dangi amang inang alai lamtun takas ma taida holong ni rohani di mata gabe tapauba ma rohatta didok di ayat 10 walucei ikon uhumon jala luluhonon nado satu sudut patoluhon dohot paopaton
Nagabi suku-sukun ima buasa ikon uhumon di dibata bangsa Israeli. Ro di sudut patuluhon dot opaton. HP dang sudah nasida mardosa. Dang sudah nasida mangakahajahaton. Ima ala generasi di bangsa Israel mangulu dope sudut patuluhon dohot pa opaton di akka hajahaton di opuna sida. Gabi olodo ditiru akka sudut patuluhon dohot pa opatoni akka ulaon hajahaton ni opuna sida. Alai dang namadop gabi uhumur sude daw. Molo dang dohot nasida mangulaon hajahatoni tentu dang diuhum debata bangsoi. Molo tumpe amang inang dilehon debata uhum na tu bangsoi nang tuhita aka pardosa dang marlapatan sogorohani debata tuhita dangi alai laho pataridahon holong ni rohani debata tujol ma pardosa. Boido diuhum di bata jolmai laho makuling hita gabe teguran di hita pisang-pisang asa tapaso asa unang lalap hita jala asa tasadari aka dosata na juru putih gabe tersunggul marohatna tasolsoli madosata dungi mulak mahita tu di bata ida tujuan diuhum di bata melutumpe diuhum di bata hita hatana do nama kuling hita asa mula kita tu di bata atong asa ringgas ma si pariota manangihon sorani di bata marhine hatani di bata di bibelta manungguli rohata asa lam tapauba ma aka panglahota nasalai mula kita tu di bata idu didok di buku 2 Timotius 3 ayat 10 ay nasa surati sinihaton ni dibatado jala hasia mamodai mamisang pauli-ulihon manugu-nugu di bagasan hati Quran. Itulah guna firman Tuhan mamisak kita mamodai kita pauli-ulihon kita manugu-nugu kita di bagasan hati Quran. Atong taargahon ma labas di roha nang asini rohani di bata di ngulut da ganup ari asa taulahon ma hatana saliling mangulu do pihita nasatia do di bata di hatanai nasatia do di bata di akka uhum nai nasatia do di bata di akka napinatupana di jolo ni jolma asini rohani di bata holong ni rohani di bata dot haguguonna hot doi rodi saliling ni lilingna dihamu amang dotinang dihita nong makilalahon dengan bahasa ni dibata di golutta dipaki dohita laho mabaritahon dengan bahasa ni dibata di tonga-tonga ni golutta buhado carana amang inang na parjolo ima tapatuduhon ma marhite aka parangi aka pambahinata siganu pare asa tung takas di ida jolma na anak ni debatado hita nang pinalua nang majalo aka pasu-pasu dengan bahasa ni dibata di ngulut tahun na paduahon ima di zaman waingon zaman na canggih asa tapake ma teknologi na adong dihita laho mamaritahon barita nauli mamaritahon aka dengan bahasa ni dibata mahite WA Twitter, Facebook, dot akalam na asing, lo makatahon akahata nasitong, songundalata, lo mamaritahon dengan bahasa ni dibatai. Ato nga manginang malugumahita, patupaw sa luna akan nadinggan, dito nga tonga ni nguluta. Tuhata ma mamasu-masuhita. Amin, martanya kita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurong debata na labas roha doho jala parholong roha di hami narodo hami Tuhan di bagasan tikion mangido asini roham
asa manoktong ma dengan ibasam dingulu nami, asa marpamuati maroham disalubna akadosa nami. Mulyate ma Tuhan disude dengan ibasam na hujalo kami, lampuri marimangi ma Tuhan jalalam hu arokama diri nami Tuhan, lau paubahon diri nami siang hadoson nami. Nunga di hokop ho kami marhite mudarmu nang durus di hopinar silang, gay parjambar kami di haluaon atong pargogoy mahami Tuhan, asa upadaw kami diri nami siang akaragam dosa hagyo ni daging nami na mangaraon diri nami Tuhan tuha portibion do sibolis. Nunga Tuhan di hokop ho kami gabi anakonmu, asa marsinodang mahami Tuhan patuduhon nang hujolo kami do dengan ibasam di ngulu namion. Mulyati ma Tuhan tung labas do roham di ngulu namion, atong kupake kami ton ngulu namion mamaritahon dengan ibasam dito ngani ngulu nami sigandop ari, dito ngani keluarga humaliam nang bangso namion, atong urupi ham pargugoy mahami Tuhan diragam ni aka si patuko nami, si pikiro nami Tuhan, rabdot ho mahami Tuhan mangulon sude aka ulon nami, di bata aman nami asima roham satu homa daging to di nami, asa homa tatong Tuhan na mangaraje rohan ang pikiran nami. Di ma Tuhan diganup keluarga nami be dami na sumurong na siya ko Tuhan, asa totok kami di bagasan dami do las ni roha na siya ko, atong satu homa Tuhan daging na to di nami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami asima roham dihami. Amin. Tapuji matuhata maride mahita sen kuede nomor 183 ayat sada tambah ayat 3 las tapapumu ma piliata. Laju pangau na
Katanya kon ma piliata tu debata martang yang mahita. Ale debata aman nami na di Banua Gijang. Hodo hararoan ni saluhut silihun-lihun na dinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asa lampu tadahami. Godang ni silihon-lihon mitu hami. Asa lam girgir haimat muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita mangido di tangiang hato patay. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaonmo. Say saud malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madosan nami. Songon panesan nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan. Palua mahamisian pangago ay hodo na puna harajaon dohot hagugoon ro dihasangapon saliling nililing na. Amin. Asinirohan ni Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohan ni debata ama dohot parsoran ito di parbadiayma na mandongani hamu saluhut na. Horas madihita sasudina.